Kazan Takok, Tini October 15, 2025. Kabangma citrus bufang sengkai lay tong layo, Porto Grubego, Haideba Kazan Takok. Fiaba sung boni naika ni kahamga klay laya. Angbu klay jagya. Serengte si klay na niyo, oro uro serengte si. Engka nang baya ang bay malalay kasi sereng nani nang ano comment klay kasi sereng lay nani. Ani saya tongkain ka nang kaham klay ano romiri kasi ang tayo ninaro sereng nani. Nini chama nino ang kaham ka sereng nani. Kazan Takok ani oro sama ni tongkain klay ani video rogo kisa share klay zabadi. Like kaisa rizadi. Like kaisa rina ni bagai asagle ta wansok di Kazan Takok. Like kaisa rina ni bagai jarabu kabang naya. Naima ni bisingti like kaisa rizadi Kazan Takok. Video klanya ni tay bu kawarana ani. Hingke phaidi tini siung report klay lenya bagai pots klay lenai otoba group X klay lenai Kazan Takok. Oro kapla tong mani debrayagra kapla tongo kasarti kapla tongo o kaplana song haika mutu paina ka Kazan Takok abo ang phunoglia tabo first tamori ne Himalaya song itni dust rinai song tabo yak bari de baba itni dust rinai song tabo aro tui daktino kapla tui thangmazat luklai ridi tui daktino kapla tui thangmazat Sengara kabang maklay tabo it gora nori lainai. Itokok thang rogo man thogi tong tabo gomo kabang man thoga age rogo man thogi ay ka sengage tamori Himalaya hasing ri utolawa hasing. Engko oro tamatong obo ongkha hasing da logjak compost muski haiklai sengobo na hasing bai mas kaisa sekang no sengomo nok ro decompose kai tong mas kaisa kanai sekang rok no omorungi matan. Oro tamo tong Himalaya oro muski be hano oro bundas rok no sengta moklai decompose ri klai ri oro taibu tongo rondi ipsam gypsum erpore nini oro oko seaweed ni oko tongo compost tongo oro nim ni tongo iko nai di nim ni oro seaweed ni iko omahero ke seng obono hano main hano sung dui mas sekang rok sung tamaka decompose kai tong no mas ke sekang klai pa no solo Kazan Takok obongka hasing hanai diko sung obo kari de baba ro tama tong nai la tese phunog de abo seaweed ni compost na tese phunog de abo na obo sung dalogiro tabo dalogri tese moson dalogri kono kop kore obo ta seaweed emis decompose ro kabang ri pani ki chuang ya omo kabang ri phano bufang nostong ya engka khol ka tungla dai chung nim kholna taboria hedo wa Kazan Takok hinke sung moti khayoi hasing ganang ha omokha ha sin oroni ha ka ham ha or muski kabang kha rijak hinke nang tabono khana hasing ha oro hinke id gura rijak tolawa id kotor ne aro obo net ni samung tangnai sung o bufang na o citrus na obongkha satguri India ni kaham variety ni bisingo kaisa tolani root stock ongkha obo elimu root stock obo sini India watabe elimu root stock katal kaisa jotona hamjaglai tonglai aro bisingo angba hamjag kaisa root stock painani si 150 rok nango obo root stock oro uroma yang obo root stock Rajasthan ni tubu mani nongo nahani man Rajasthan o root stock man thogo eka Madhya Pradesh man nai obo eka man nai nong Gujarat rogo man nai asti rogo kisa elimu root stock no tui samung tangi tongo West Bengal tanglayo phiaba basamman thogia phaidi hingka Kazan Takok sung tabo tamo khanai o hasing da logjak hanori ne baba hasing da logjak hanori di tabo ridi ara ara tisa ridi tabo haka hamnori di haka hamnori do hasing da logjak hawori risi baba oro da logoi risi da logoi abo tar risi di tai tar risi di tabo pot ni ogo tu banai jang tama tu banai tabo bu phang ko ne obono sokogina di baba pot ni bu phang tu banai
kaham ka sokok di thok thok kan tok di Inka sung tabo sokok lai nai sokok lai mangka sokoki mangka sokok di baba bono sung tabo tamo khai nai o bonisa kotor potor nai bonisa kotor potor belai su nai taisa haseri di ahana ka rigra di taisa has oronori di tola ta hap kesengong ja goronori di Inka khazen takok nai di tala sung omai ka Kepling khai dia mai kata sendai yang i okonai hari di talai hari dia bepang na ha kaham ga kitingi hari di kazain takok obo taklai barnai omo taklai barnai omai ke sung reporting khlai pena nangnai ni khlai jaiga tongka phangso tongka kazain takok report khai dewa group back na sense khai hai ka yarung ball ongi tongnai root ball ongi tongnai batai thai yang nai ni ta mong na himalay yarung ro ko sogong ni ta nai khajani to go boni bagai sung omo kaisa klai salai ja go tai kaisa salayo jora mang ka hangka salai tabo jora ma ya bagai sung sari ekdom sal thangma ni সময় reporting klai ka nete sal ka sanga klai ka hamko go report khajani ta ko inga nang ani o report no kaham klai nai na kaham kle wanso kana tamo boni sa thai tong nai di ko ro sungore report khlainya ne baga ora ha sobsome rongui to na khajani to ko ora ha report khlai tong salbrom phangsa phangnei jora mangka inga report khlaio kamla samla rangkuri ne bage kamla kabang khanai me ya khajani ta ko boni bage sakyong sak na kai phangsa phangsu report ma khlai nung bu haino ni citrus ba ni thaisuna report khai di october mas paina nai tongka hai ka bes kango khali wa tai bathai ka hamangla tai kabang kok salia khajen ta khok ani sikun te video nai thokjagi tong hinka sajagi tong hinga kaisa like ri jabe hambai